Нарты кадджытӕ ирон адӕмӕн сты сӕ удварны стырдӕр хӕзна. Ахъуыды-ма кӕнут, зӕххы къорийыл цӕры 2000 адӕмыхаттӕй фылдӕр, фӕлӕ уыдонӕй хи эпос ис ӕрмӕстдӕр дыууӕсӕдӕмӕ. Се хсӕн сты ирон адӕм дӕр Нарты кадджытимӕ. Нарты кадджытӕ нӕм рӕсугъд ӕмӕ ӕххӕстӕй ӕрхӕццӕ сты незамантӕй. Нӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ мах дӕр бахъахъхъӕнӕм фидӕны фӕлтӕртӕн, парахат сӕ кӕнӕм, куыд нӕ адӕмы фольклорон цыртдзӕвӕн, афтӕ. Уый охыл 2023 аз Ирыстоны нымад ӕрцыд Нартиадӕйы азыл. Уыцы хъӕппӕрис рацыд нӕ республикӕйы культурӕйы министры хӕдивӕг, филологон наукӕты кандидат Хъуыссӕты Зӕлинӕйӕ. Нартиадӕй аз кӕрӕдзимӕ ӕрбаввахсдӕр кодта ӕгас Иры дзыллӕты. Йӕ кадӕн арӕзт ӕрцыд бирӕ кадджын мадзӕлттӕ ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртасӕнты институты та профессор Цыбырты Людвиджы разамындӕй рухсмӕ фӕзынд Хуыцауы лӕварыл кӕй банымайӕн ис, ахӕм чиныг «Ирон нартиадӕйы энциклопеди» ӕртӕ томӕй. Людвиг, цӕмӕй ирон нартиадӕйы энциклопеди рухсмӕ рацӕуа, уый тыххӕй ды дӕ къордимӕ ӕнӕрынцойӕ фӕфыдӕбон кодтай ӕхсӕз азы, нӕ? Фӕлӕ ма уымӕй размӕ Ирыстонӕн балӕвар кодтай, аргъ кӕмӕн нӕй, дыууӕ ахӕм чиныджы. Мӕнӕ мӕ разы сты сӕ иу ирон этнографион энциклопеди, саккаг ын кодтой Къостайы номыл паддзахадон преми, иннӕ та монографи Остинская Нартиада. Тӕлмацгонд ӕрцыд англисаг ӕвзагмӕ дӕр. Зӕгъ-ма, ног энциклопедимӕ дӕ ацы чингуытӕ сразӕнгард кодтой? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз ныхас, рӕвдыд ныхас разӕнгард кӕны адӕймаджы. Мӕн фӕнды райдайын уырдыгӕй мӕ мӕнӕ периодическая печать Кавказа об Осетии осетинах кӕмӕ фыстон, мӕн ацы чиныг. Ауимӕ хъуыды кодтон, зӕгъӕнӕй иу томӕй кӕнӕ дыууӕ томмӕ зӕгъын фаг у. Фӕлӕ дыууӕ чиныгы куы рацыди кӕнӕ дӕр фыццаг дыууӕ, уӕдӕ афтӕ дзӕбӕх райстой адӕм сӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсӕй. Афтӕ дӕр ахӕм дзӕбӕх рецензитӕ фӕзынди. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ хатыдтӕн, куыд стыр нысаниуӕг ацы чиныгӕн, уый. Ӕрмӕст Плиты Грисы ныхӕстӕ «Слезно умоляю, найди, вышли мне в третий том твоей книги» афтӕ йӕхӕдӕг ӕгас сахар уыди. Мӕ хаусы ныхӕстӕ иуылдӕр сразӕнгард кодта рецензентӕ, хорзӕттӕ ӕмӕ дыууӕ чиныгы бӕсты рауади авд чиныгы. Цыдӕриддӕр уыдис мыхуыры мидӕг, мыхуыры Ирыстоны тыххӕй, мирӕтты тыххӕй, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фылдӕры-фылдӕр иуылдӕр мӕн ацы чингуыты мидӕг рацыдысты. Афтӕ уыди мӕнӕ ацы хъуыддаг дӕр. Энциклопедиямӕ куы бавнӕлдтон, Осетинская этнографическая энциклопедия, уӕд ууыл дӕр бирӕ фӕкуыстон, иу дӕс азӕй фылдӕр бахардз кодтон иуылдӕр. Ӕмӕ мӕхи дӕр кӕмдӕр сразӕнгард кодта, уымӕн ӕмӕ ӕппӕты фыццаг энциклопедия уыди Ирыстоны. Мӕ уымӕ дӕр уыди аргъ кӕнинаг. Фӕлӕ иннӕмӕй та тынг адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Северная Осетия фыста, куы рацыд йӕ чиныг, ме схуыдта «Эпохальное событие в осетиноведении». Кӕсӕг-Балкъары институты директор уыдис Гражнуков иу, уый та схуыдта ценный вклад в мировую этнографическую науку. Людвиг мӕнӕн та мӕ зӕрдыл ӕрлӕудысты Зыгъойты Хазбийы ныхӕстӕ. Энциклопедийы куы рацыд, уӕд дӕ абарста Дени Дидроимӕ. Ома, дам, Дидро Францийы фыццаг энциклопеди куыд рауагъта, афтӕ ды та Ирыстоны бындур ӕрӕвӕрдтай энциклопедитӕ уадзыны хъуыддагӕн. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг фиппаинаг уыдис уый. Фыста йӕ сӕраппонд бирӕ ӕцӕгӕй мыхуыры рацыд йӕ рӕстдзинады йе статья. Осетинская Нартиадӕ хабӕрттӕ афтӕ уыдимӕ хъӕумӕ райдыдта фылдӕр кусын. Мӕ цӕрӕнбонты никуы хъуыды кодтаин ӕмӕ Нарты эпосы райдаудзынӕн кусын. Фӕлӕ скифаг ирон иудзинӕдтӕ куы райдыдтон кусын иу рӕстӕджы, иу сӕ райдыдтон афтӕ, цы ис иудзинадӕй Нарты эпосӕн уыцы хъуыддагимӕ. Ӕмӕ йыл фондз азы дзӕбӕх фӕкуыстон ацы чиныгыл, ӕмӕ дзы мӕ зӕрдӕ райгондӕй баззади, уымӕн ӕмӕ мын ацы чиныг тынг бирӕ баххуыс кодта, цӕмӕй рывнӕлдтаин ацы энциклопедимӕ. Ирон Нартиадӕйы энциклопеди ныридӕгӕн нымад ӕрцыд диссагӕн дзуринаг куыстыл ирон адӕмы автобиографийыл. Ӕстӕсӕм ӕнусӕй нырмӕ нӕм Нарты кадджыты тыххӕй цы хъӕздыг ӕрмӕг ӕрбамбырд, уый ӕххӕстӕй дӕр ам ӕвдыст ӕрцыд. Энциклопедийы иу талынг къуым дӕр нал баззад. Бахастой йӕм фӕндзай ӕхсӕз авторы уацхъуыдтӕ ӕмӕ дзы дзуапп ссарӕн ис, Нарты кадджытӕм чи хауа, ӕппӕт уыцы фарстатӕн дӕр. Цыбырты Людвиджы фарсмӕ бирӕ адӕм ӕрбалӕууыд, алчидӕр ын баххуыс кодта, цӕмӕй ацы бындурон куыст рухс фена. Фыццаджы-фыццагдӕр сӕ институты директор, историон наукӕты доктор Хъаныхъуаты Зӕлинӕ, филологон наукӕты доктор, профессор Хуыгаты Ирлан ӕмӕ украинаг иронист Константин Рахно. Редакцион коллегийы уӕнгтӕ, зындгонд ахуыргӕндтӕ Гоститы Лариса, Дзиццойты Юри, Платы Зӕлинӕ, Цорӕты Зауыр, Хъуысаты Зӕлинӕ, Хадыхъаты Алинӕ, Бедойты Иринӕ, Харебаты Батрадз, Дарчиты Мадинӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Мӕ сегасӕй дӕр стыр бузныг дӕн иу авдазыл фӕкуыстам иумӕ, ӕмӕ дзы мӕ бон рахъаст кӕнын ӕппындӕр никӕмӕй у, ӕрмӕст сын алыхатт дӕр мӕ сӕрӕй акувын ӕмӕ сын бузныг зӕгъын, афтӕ ӕмзондӕй, дзӕбӕх кӕрӕдзи ӕмбаргӕ кӕй бакуыстам уыцы хъуыддагыл, алчидӕр ӕмбӕрста, цы нысаниуӕг и ацы куыстӕн ирон адӕмы культурӕйы. Уӕлдай бузныг дӕр фӕдӕн ноджы мӕнӕ Хъуысаты Зӕлинӕ ӕмӕ Дарчиты Мадинӕйӕ. Цӕмӕй сӕ уӕлдай бузныг дӕн. Мах ӕй цыдӕр бацӕттӕ кодтам, уже чиныгы ме уадзынмӕ хъавыдыстӕм. Ӕмӕ ма ӕркастысты уыдонмӕ мын комкоммӕ загътой афтӕ, Людвиг Алексеевич, афтӕмӕй дам ӕй нӕ рауадздзыстӕм иуылдӕр ноджы ма хъуамӕ ӕркӕсӕм нӕуӕгӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕстаг редакци уыди афтӕ, ӕмӕ ӕртӕ томы уыдысты, мӕ зал кӕмӕндӕр радтон редакторӕй ды фыццаг томы, ды та дыккагӕн, ды та ӕртыккагӕн. Мӕ ма иу азӕй фылдӕр ноджы фӕкуыстам. Ацы куысты фӕстӕ куы рацыди, уӕд ӕм ӕппындӕр мӕ зӕрдӕ нал ӕхсайдта, зӕгъын, йӕ ныхмӕ афтӕ исчи исты цӕлхдуртӕ нывӕра, афтӕ мӕнчы ницуал баззади, зӕрдӕхсайгӕ хъуыддаг дзы ницуал баззади. Зӕлинӕ, ды дӕхӕдӕг дӕ нарт иртасӕг ӕмӕ стыр наукон куыст бакодтай уый тыххӕй. Уӕдӕ Дарчиты Мӕдинӕ дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕндон къахдзӕфтӕ кӕны зонады. Фӕлӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ахӕм проектыл бакуыстат фыццаг хатт, нӕ? Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уӕм сӕвзӕрдис, Людвиг уӕм йӕ энциклопедийыл кусынмӕ куы фӕсидтис, уӕд? Раст загътай, Индира, уымӕн ӕмӕ ацы куысты хуызӕн нырма, ӕвӕццӕгӕн, не мкусджытӕ ӕдӕппӕтӕй дӕр никуыма бакуыстой. Ӕмӕ Людвиг Алексеевич нӕм куы басидти ацы энциклопедийыл бакусынмӕ, уӕд дызӕрдыг кодтам куыддӕр. Нӕ ныфс дӕр ӕм нӕ хастам, уымӕн ӕмӕ нӕхи наукон куыст у стыр. Ӕмӕ къуылымпыйӕ тӕрсгӕйӕ Людвиг Алексеевичӕн куыддӕр ӕнӕуӕндонӕй дзурын дӕр нӕ уӕндыдыстӕм, фӕлӕ куыддӕр ӕфсӕрмыйӕ йын ӕмбарын кодтам, нӕ бон нӕ бауыдзӕн, зӕгъгӕ. Уӕддӕр уӕ сразы кодта, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй, нӕ? Сразы нӕ кодта ӕмӕ йын уый тыххӕй уӕлдай бузныг зӕгъӕм. Людвиг Алексеевич цӕмӕдӕриддӕр бар фӕдары, уый вӕййы бӕстон куыст. Ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр ма йӕхицӕн дӕр ӕмӕ не мкусджытӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕм, мах уды фӕллой, мах иртасӕн куыст дӕр дзы кӕй бахай кодтам уыцы энциклопедимӕ. Мама Нарты кадджыты темӕ рагӕй кӕсы цымыдисаг. Энциклопедийы размӕ мын рацыдис иу чиныг, уый дӕр Нарты кадджытимӕ баст уыдис мифопоэтический хронотоп в фастинских эпических текстах. Ӕмӕ уым раиртӕстон бынат ӕмӕ рӕстӕг Нарты кадджыты цавӕр сты, куыд ӕвдыст цӕуынц сӕ ахадындзинад иннӕ фольклорон жанртимӕ. Ӕмӕ уыцы монографимӕ гӕсгӕ сарӕзтон цалдӕр статья энциклопедийӕн. Уымӕй уӕлдай ма мын Людвиг Алексеевич бабар кодта энциклопедийы фыццаг том редакци кӕнын. Нӕ институты ахуыргӕндтӕ бирӕтӕ нӕ куыстой Нарты кадджытыл, фӕлӕ нӕм Людвиг Алексеевич куы басидти, уӕд зӕгъӕн ис, ӕмӕ. Се ппӕт дӕр се ргом раздӕхтой ӕмӕ Нарты кадджытӕ иртасын райдыдтой. Мӕ уый у уӕлдай ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ уыцы иудзинад мӕнӕ иумӕйаг бавнӕлды вӕййы уӕлдай фарн. Ӕмӕ йӕ фӕдонтӕ кӕй разындыстӕм, уый нӕхицӕн дӕр у стыр кад. Нӕ фыдӕлтӕ 100 азты дӕргъы сӕ цардвӕндӕгтыл тохгӕнгӕ ӕмӕ фӕллойгӕнгӕйӕ цӕмӕ бӕллыдысты, цӕуыл тох кодтой, цӕмӕ тырныдтой, сӕ кӕстӕртӕн сомбоны цы хуыздӕр хъысмӕтмӕ бӕллыдысты, хи уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр ӕвдыст ӕрцыдысты Нарты кадджыты. Нарты кадджытӕ сты нӕ адӕмы удварны хӕзнадон. Ӕмӕ уыцы хӕзнадонмӕ чи зилы, чи йӕ сыгъдӕг кӕны, чи йӕ ӕвдисы адӕммӕ, уыдон та сты ӕцӕгӕйдӕр хъазуатон куыст чи кӕны, адӕмы хорздзинадӕн, адӕмы хӕрзиуӕгӕн, уыдон сты уыцы кусджытӕ. Энциклопедийӕн йӕ уидаг у циклоп, зӕгъгӕ, ӕмӕ циклоп та рагон бердзенаг ӕвзагыл нысан кӕны егъау дӕнджер. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ахӕм егъау куыст бакодтой. Стӕй ма циклоп ноджы хуыдтой ахӕм гоймаг, егъау гоймаг, иронау уӕйыг, зӕгъгӕ, нӕ? Гъемӕ уӕдӕ уӕйгуыты куыст бакодтой. Сӕйрагдӕр та Цыбырты Людвиг, уӕйыг ын рахонӕн ис ӕмӕ уӕйыг ирон фольклоры уый гуымирмӕ къуымых вӕййы, фӕлӕ Людвиг та у хӕларзӕрдӕ, цыргъзонд ӕмӕ сфӕлдыстадон хъомысад, афтӕ мӕнӕ цыхцырӕгау кӕмӕ лӕууы, ахӕм адӕймаг. Зӕлинӕ, куыд зонын, афтӕмӕй уӕ энциклопедийыл кусгӕйӕ уӕ размӕ иу ӕмӕ дыууӕ цӕлхдуры нӕ сӕвзӕрд. Ӕргом зӕгъгӕйӕ, бирӕтӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта, уӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уый. Цы уын лӕвӕрдта ныфс размӕ цӕуынӕн? Размӕ цӕуынӕн нын лӕвӕрдта ныфс нӕ фыдӕлты фарн. Нӕ кадджын рагфыдӕлтӕ незамантӕй нын нӕ къухты, нӕ армы цыкурайы фӕрдыгау цы удварны хӕзнатӕ бавӕрдтой, уыдонӕн мах хъуамӕ кӕнӕм уӕлдай аргъ ӕмӕ сӕ нӕ фидӕны фӕлтӕртӕн дӕр афтӕ зӕрдиагӕй балӕвар кӕнӕм. Ӕмӕ уый ӕмбаргӕйӕ мах дӕр ныфсджындӕрӕй ӕмӕ-иу зӕрдиагдӕрӕй куыстам дарддӕр. Стӕй йӕ ӕмбӕрстам, ацы куыстӕн аргъ кӕй нӕй, ӕмӕ цы стыр хӕзна ныууадздзыстӕм мах дӕр нӕ фӕстӕ нӕ фӕдонтӕн, уыцы ныфсӕй куыстам. Цалынмӕ йыл куыстам, уӕдмӕ нӕ хъуыды кодтон ӕппындӕр. Зӕгъын, куыдӕй бӕлӕфтӕм йӕ саразӕм, куыд ӕмбӕр бацӕттӕ кӕнӕм алцыдӕр иуылдӕр. Мӕсти абоны сомӕттӕр искуы хо рацӕудзӕни. Битарты Вячеслав куыд хистӕр, йе бацыдтӕн йӕ рӕстӕджы, мӕ йын бамбарын кодтон ацы хъуыддаг иуылдӕр. Мӕ мӕн сразы ис иуылдӕр, мӕ гӕххӕтт айста, баххуыс дын кӕндзынӕн иуылдӕр. Уый фӕстӕ йӕ куыстӕй ацыди ӕмӕ мын иннӕтимӕ дзурын фӕзындӕр и. Фӕлӕ уӕддӕр разындысты хорз адӕмтӕ, мӕ фарсмӕ чи рбалӕууыди, уыдон бирӕ фыдӕбон мын уыди. Йӕ фыссынӕй йӕ рауадзын ноджы фылдӕр фыдӕбон уыди. Фӕлӕ сегас цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд баххуыс мын кодта. Уый фӕстӕ йӕм бацыдтӕн Битартов Вячеслав йӕхимӕ мӕм йӕхӕдӕг дӕр баххуыс кодта. Йӕ фыццаг взнос мын уый сарӕзта, куыд ӕмбӕл, афтӕмӕй. Стӕй мын баххуыс кодта нӕ Ирыстоны лӕппутӕй сӕ хуыздӕртӕй сӕ хуыздӕр иу Вататы Зелимхан. Уый дӕр куы нӕ уыдаид, уӕддӕр абон, чи зоны ма, нӕ ма нӕ къухы дӕр нӕ бафтыдтаид. Стӕй куы айхъуысти ацы хъуыддаг, уӕд разындысты дзӕбӕх лӕппутӕ Мӕскуыйӕ, ирон лӕппутӕ сӕгӕй, йӕ зӕрдӕмидӕг ирон чи у, ахӕм лӕппутӕ ӕртыккаг томмӕ рацӕуинаг уыдис. Мӕ уыдон батымбыл сты иу авд лӕппуйы сты иуылдӕр сегас сӕрымгонд дӕр бирӕ уӕд. Мӕн уыдон дӕр афтӕ нӕ къух сарӕзтой, мӕ цалынмӕ уыдоны сарӕзтой, мӕ цалынмӕ цалынмӕ баулӕфыдтӕн. Цыма мӕнӕ мӕхицӕн исты куырдтон, иуӕй-иутӕ афтӕ истой иуылдӕр. Ай иумиаг Ирыстоны хъуыддаг уыди ӕмӕ ма амӕй хуыздӕр схъуамӕ уыдаид, ӕмӕ бирӕтӕ мӕ зӕрдӕ фӕхудти, фӕлӕ ӕз уӕддӕр лӕгау-лӕгтӕ разынди ӕмӕ уыдон фӕрцы чиныг рухс федта. Гыццылӕй фӕстӕмӕ зонгӕ стӕм Нарты кадджытимӕ, фӕлӕ ацы чиныг, ацы энциклопеди адӕймаг куы фӕкӕсы, уӕд цыма ног цыдӕртӕ базоны алы хатт дӕр, афтӕ йӕм фӕкӕсы, ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Людвиг Йӕ алыфарс уыйбӕрц курдиатджын адӕм ӕрӕмбырд кодта, ӕмӕ сӕ фыстӕ чи сты, сӕ хъуыдыкӕнынад уый адӕймагӕн ӕхсызгондзинад хӕссы. Нарты кадджыты нӕ, фӕлӕ нӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ искӕцы адӕмон эпосыл энциклопеди сарӕзтой, уый. Уыимӕ хуымӕтӕджы энциклопеди нӕ, фӕлӕ тынг арф чи аныгъуылди наукӕйы, ахӕм энциклопеди. Ӕнӕхъӕн институт дӕр базмӕлыдысты ӕмӕ се ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ нӕ адӕмӕн ахӕм стыр лӕвар у ӕмӕ нӕ хъӕздыгдзинад чи у, уый афтӕ ирдӕй равдыстой, ӕмӕ адӕймаг сӕрыстыр уӕвын йӕ бон ахӕм адӕм минӕвар кӕй у, уый. Ирон Нартиадӕйы энциклопеди тынг хорз афон рацыдис рухсмӕ. Уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг нӕ сыхаг адӕмтӕм фӕзынд бирӕ мӕнгзонадон ӕрмӕджытӕ эпосы равзӕрды фӕдыл. Иуӕй-иу ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ, Нарты кадджытӕ Кавказмӕ ирӕтты фыдӕлтӕ не рбахастой, фӕлӕ сӕ иумӕйагӕй сфӕлдыстой ам цӕрӕг адӕмтӕ. Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Хъӕрӕсейы ахуыргӕндтӕ та разы сты, Нарты эпосӕн скифаг-алайнаг бындур кӕй ис, ууыл. Фӕлӕ, дам, уыдон туркаг адӕмтӕй уыдысты ӕмӕ, дам, сӕм ирӕттӕ ницы бар дарынц. Не ввахсдӕр скӕсӕйнаг сыхӕгтӕ Нарты кадджытӕ нымайынц сӕхи исбоныл ӕмӕ архайынц уыцы мӕнг теори сфидар кӕныныл. Фӕлӕ ирон Нартиадӕйы энциклопеди нӕ ахуыргӕндты стыр фӕллой бӕлвырд дзуапп радта, афтӕ дзырддаг чи ссис, уыцы фарстӕн. 100%-ӕй нӕ, фӕлӕ 1000%-ӕй ацы эпос Кавказмӕ ӕрбахастой ирӕтты фыдӕлтӕ. Скифтӕ, сарматтӕ ӕмӕ аланты период куыд ис первого по 13 столетие, стӕмбыл иуылдӕр куыд эпос, афтӕ уыцы первом тысячелетии нашей эры. Бирӕ хъуыддӕгтӕй, кӕцытӕ дзурынц, ацы эпос фӕзынди ирон адӕмы фыдӕлтӕм, уый. Йе сисӕм афтӕ цӕвиттонӕн. Кавказы адӕм чи зоны, махмӕ дам фӕзынди ӕмӕ дам ирӕтты райстой. Уӕд афтӕ хъуамӕ уайт, мӕ Кавказы адӕм хъуамӕ тыхджындӕр уайт, эпос. Мӕ мах та ӕрбацӕугӕ адӕм сты, махмӕ гыццыл йӕ фӕдӕнтӕ кӕмдӕр бахаудтой. Афтӕ рауади царды мидӕг та, мӕ махӕй тыхджындӕр никӕмӕ ацы эпос. Мӕ махӕй иннӕтӕ чи сты, уыдонмӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны ӕмӕ Кавказы адӕмтӕй иутӕм у тыхджын, иннӕтӕм лӕмӕгъдӕр, иннӕтӕм та бынтондӕр нӕй. Йе уыдис афтӕ эпицентр. Аланы паддзахад чи уыди, Алан паддзахад уый Цӕгат Кавказӕн йӕ тӕккӕ астӕу уыдис. Ӕмӕ йӕм куы акӕсай, афтӕ Нарты эпос иннӕ адӕмтӕм куыд ацыди, Кавказы адӕмтӕм, уӕд тыхджын цивилизгонд у. Йе нӕ сисӕм Къаспы денджызырдӕм цы адӕмтӕ сӕ уыдонӕй. Ӕппӕт ӕввахсдӕрдӕм сты мӕхъӕлӕттӕ. Мӕ уыдонмӕ у тыхджындӕр эпос. Стӕй сӕ фарсмӕ цӕцӕйнӕгтӕ, уыдонмӕ та у лӕмӕгъдӕр. Мӕ Дагестамӕ куы ахӕццӕ Къаспы денджызмӕ, уӕд ма сӕ Нартӕн сӕ ном зонынц, фӕлӕ сӕм кадджытӕ нал и. Едырдӕм куы асайы Сау денджызырдӕм, уӕд та ӕппӕты махӕй фӕстӕмӕ ӕппӕты тыхджындӕр Нарты кадджытӕ сты кӕсгон адӕммӕ. Кӕсгон адӕммӕ мӕ уыдонӕй ӕввахсдӕр ничи уыди алантимӕ, сӕрӕнбонты иуылдӕр мӕ уыдонмӕ тыхджындӕр сты. Мӕ се рвадӕлтӕ сӕхицӕй сты черкестӕ ӕмӕ адыгеецтӕ. Мӕ уыдонмӕ та у лӕмӕгъдӕр. Мӕ Сау денджызы былы цардысты убихтӕ, уыдон дӕр адоны адыгаг адӕмы дысты, сӕ Туркмӕ фервыстой. Уыдон та ӕппындӕр нӕ зыдтой. Йе рмауыл йӕ хъуыды кӕн. Ирыстонмӕ ввахс чи уыди, уыдонмӕ тынгдӕр уыди. Фӕстӕмӕ чи ацыди, хурыскӕсӕны дӕр хурды, уыдонмӕ Славия дӕр сабыр кодта. Стӕй Махеры дзуры Кавказы, дам, мах царыстам, зӕгъгӕ, мӕ, дам, искӕй метӕ абарӕнтӕ нӕ хъӕуы, параллелтӕ, зӕгъгӕ, дам, уадзыд. Мӕ уыцы параллелтӕ куы бакӕна, диссаг сты сӕхӕдӕг. Суанг Китайы райдаугӕйӕ, Япония кӕнӕ ӕндӕрӕй суанг Атлантикӕйы океаны онг, уартӕ Португали ӕмӕ Испанийы онг бирӕ-бирӕ адӕмтимӕ цы эпостӕ уыди, уыдонимӕ барӕн. Ӕмӕ дзы иудзинӕдтӕ тыхджын бирӕ разынди. Ӕрмӕстдӕр мӕн ацы энциклопедийӕ мидӕг ис 25 адӕмы, кӕцытимӕ Нарты эпосӕн аборӕнтӕ сарӕзтам. Уыдонӕй кӕд гӕнӕн уыдон иу цалдӕры зӕгъон. Абазинецтӕ, абхазтӕ, адыгтӕ, сомихӕгтӕ, вайнахтӕ, цӕцӕйнӕгтӕ ӕмӕ. Мӕхъӕлӕттӕ иууылдӕр гуырдзиӕгтӕ, дагестайнӕгтӕ, Арасаймӕ балкъартӕ, чистудонтӕ, ногайтӕ, славяйнаг адӕмтӕ, ассирийаг адӕмтӕ, гректӕ, немецӕгтӕ, балтийские народы, уартӕ Прибалтикӕйы чистудонимӕ тюркские народы, японские, этрусские, хетские параллели, финно-угорские параллели, романские параллели, кельтские, индийские и так далее. Сӕдӕджы иууылдӕр. Мӕ мӕсгӕ не стилдӕр, это научно обоснованное, фӕстӕ стилдӕр. Уыдон цӕуыл дзурынц? Чи хӕссы уыцы эпосы мидӕг, уыцы адӕм кӕрӕдзийыл куы нӕ мбӕлой, уӕд уырдӕм ввахсӕм нӕ цӕуы. Сисӕм мӕнӕ ӕппӕты диссагӕн ӕрхӕссын байдӕн алхатт дӕр Нарты Батырадз ӕмӕ Король Артур. Ахӕм иудзинӕдтӕ ис ӕмӕ ницӕй тыххӕй нӕ зӕгъджынӕ, уыдон иу адӕм куы нӕ уыдаиккой, кӕрӕдзимӕ куы не мбӕлдтаиккой, нӕ фӕзындаиккой иуылдӕр. Се хсаргардтӕ дӕр уыдысты, цыма удыгас адӕймӕгтӕ уыдысты, афтӕ мӕ се хсаргард куы ныххаудта доны мидӕгмӕ, куы амарди, уӕд сӕхӕдӕг дӕр иу амардысты. Уыдон дзурынц иуылдӕр мӕ нӕ фыдӕлтӕ чи сты, уыдон скифтӕй, сарматтӕй раудаугӕ, артӕ сӕ историйӕ райдауы Японийӕ, Китайӕ ӕмӕ суанг фӕуд кӕны Атлантикӕйы берегмӕ. Мӕхӕуи дӕр хӕуыл дзуры, зӕгъгӕ, ацы эпос чи уый нӕ фыдӕлтӕ ӕрбахастой хӕрдӕм Кавказы хӕхтӕм. Стӕй ма сӕм ис иу ахӕм хъуыддагмӕ. Мӕн ацы чиныгы мидӕг сӕ лыстӕг ныффыстон. Осетинская Нартиада мидӕг ныффыст сты алыгъуызӕттӕ мысынц, цӕмӕй махмӕ ма уӕд федтӕмӕ кӕй фӕнды уӕд, цӕмӕй эпос куыд уа, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй уайы. Уый тыххӕй хъуамӕ уа ахӕм иудзинӕдтӕ, куыд райдиан ӕмӕ кӕрон. Мӕ ӕрмӕстдӕр ирон Нарты эпосӕн ис йӕ райдиан ӕмӕ кӕрон. Кӕмӕй райдыдтой, иуылдӕр зын куыд фӕзынд, иуылдӕр афтӕмӕй куыд фӕзындысты Нартӕ, суанг сӕ кӕронмӕ нӕ гибель Нартов кӕй фӕхонынц, уыдон иуылдӕр. Уый иумӕ дӕр нӕ иуылдӕр. Иннӕмӕ хъуамӕ циклтӕ. Махмӕ ис цыппар циклы, мӕ иуылдӕр сты фидар. Уӕрхӕг ӕмӕ йӕ фырттӕ, уыдон Уырызмӕгмӕ Сатана, уыдон Батрадз, уыдон Сослан. Уыдонмӕ та ис нысхӕгтӕм кӕмӕ иу цикли, кӕмӕ дыууӕ цикли. Мӕ сӕ ныххӕст не сты, иумӕ дӕр циклтӕ нӕй ирон адӕмы дарддӕр. Алы ӕрмӕджытӕ дӕр дзурынц, нӕ фыдӕлтӕ ӕрхастой хӕрдӕм, ӕмӕ стӕй ахӕм Кавказы иумӕ цардысты Аланы паддзахад, уыди Аланское царство X по XII столетие. Сыхӕгтӕ чи уыдон дӕр уыцы паддзахады цардысты ӕмӕ райстой кӕрӕдзийы. Хӕудӕттӕ иуылдӕр фыст сты ацы энциклопедияйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ серьезон зонадон кусӕг чи у, уый ардыгӕй фӕстӕмӕ гыццыл ӕндӕргъуызон цӕстӕй бакӕсдзысты, алӕма чи рхаста Нарты эпосмӕ, йӕ фыдӕлтӕ чи уыдысты. Зӕлинӕ, бирӕты дисы ӕфтауы, Цыбырты Людвигӕн цас ӕнтысы, уый. Адӕймагмӕ хатгай фӕкӕсы, цыма пьесы хӕрзад гуылтӕ куыд ӕнцонӕй афыцынц, афтӕ ӕнцонӕй Людвиджы къухы бынӕй дӕр рацӕуынц амӕй-ай бӕстондӕр зонадон чингуытӕ ӕмӕ монографитӕ, ныр та ма энциклопедитӕ дӕр. Цымӕ уыцы куыстхъомдзинад кӕцӕй цӕуы? Уый адӕммӕ афтӕ кӕсы, ӕнцонтӕй рацӕуынц йӕ къухфыстӕй уыцы цымыдисаг чингуытӕ, фӕлӕ уый у стыр куыст. Ӕвӕццӕгӕн, йе рыгон замантӕй дӕр Людвиг Алексеевич бирӕ бафыдӕбон кодта, цӕмӕй махӕн дӕр фаг уой йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ ирон адӕмы хӕзнатӕ хъӕздыгдӕр кӕны. Ӕз ӕндӕр ахӕм адӕймаг дыккаг нӕ зонын, уыйбӕрц чи кусы, уыйбӕрц кӕмӕн ӕнтысы наукӕй. Ис ахӕм ӕмбарынад человек эпохи. Ӕмӕ Людвиг Алексеевич у, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг. Йӕ куыстуарзондзинад махыл дӕр парахат кӕны. Ӕз ахӕм адӕймаг дӕн, ӕмӕ ног хъуыддагмӕ куы бавналын, уӕд тынг фӕдызӕрдыг кӕнын. Фӕлӕ ацы энциклопедимӕ куы бавнӕлдтам, уӕд мӕн ахӕм ныфсджынӕй загъта, рауайдзӕн нын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕм уайтагъд ныфс фӕзынди, мӕ тыхтыл баууӕндыдтӕн ӕмӕ мын цыдӕриддӕр бабар кодта, уыдон иуылдӕр сӕххӕст кодтон. Людвиг Алексеевичӕн йӕ зонындзинад у алывӕрсыг. Йӕ зӕгъӕм, профессор, историон наукӕты доктор, фӕлӕ куыд историк, афтӕ у фольклорист дӕр, филолог дӕр. Ӕмӕ алы къабазы дӕр ӕм ис бӕстон зонындзинӕдтӕ. Мӕнӕ цыма ӕрмӕст уыцы фарстатыл куыста цӕрӕнбонты, афтӕ нӕм фӕкӕсы. Ноджы мӕнӕ нӕ наукон куыстытыл куы фӕкусӕм, уӕд нӕхицӕй хуыздӕр фӕзоны, кӕцы фарсыл фыст сты нӕ къухфыстытӕ, цы рӕдыддзинӕдтӕ дзы уыди, ӕмӕ ӕркӕсӕм сӕм, сраст сӕ кодтат ӕви нӕ. Алцыдӕр дары йӕ хъуыдыйы. Алы хъуыддаджы дӕр Людвиг Алексеевич махӕн у цӕвиттойнаг. Фӕзӕгъынц афтӕ, адӕймаг цас зондджындӕр уа, цас фендджындӕр уа, уыйас хуымӕтӕгдӕр вӕййы ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Канд ӕз нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕнӕхъӕн институты кусджытӕ дӕр тынг бузныг сты, тынг амондджын сты. Людвиг Алексеевичимӕ иумӕ кӕй кусӕм, уымӕй. Людвиг, ирон этнографион энциклопедийыл ды фӕфыдӕбон кодтай дӕс азы. Ирон Нартиады энциклопеди рауадзынӕн бахъуыд 6 азы. Куыд зонын, афтӕмӕй ныр та бавнӕлдтай алайнаг энциклопедимӕ. Мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ хъуыддаг ацӕудзӕн ноджы рӕвдздӕр. Нӕмӕнгӕй, Хуыцауӕн номыртӕ чъирийӕ кувынц. Чидӕр уынаффӕ бакодта, хӕстам сӕ бартӕ кӕн. Мӕ ерын бавнӕлдтон аланты энциклопедийыл кусынмӕ. Мӕн нӕфси цымӕ иу дыууӕ ӕртӕ азмӕ уӕддӕр аскъуыддаг аскъуыддзаг у. Уӕззаудӕр хъуыддаг у, фӕлӕ йын нӕ аразгӕ нӕй. Мӕнӕ Нарты эпос куыд дзырддаг сси, афтӕ дзырддаг сси аланты хъуыддаг иуылдӕр. Афтӕ рауади мӕ алы адӕмы дӕр бафӕндыди, цӕмӕй йын кадджын ӕмӕ стыр фыдӕлтӕ уыдаиккой. Ӕмӕ Кавказы цӕрӕг адӕмӕй алантӕй кадджындӕр ничи уыди, ӕмӕ афтӕ раскъуын-баскъуынӕй кӕнынц сӕ кӕрӕдзи хсӕн иуылдӕр, бирӕтӕ хӕйонг дӕр сӕ цӕсгом фесӕфтой ӕмӕ афтӕ дӕр дзурынц, зӕгъгӕ, алантӕ ирӕттӕм ӕппындӕр ницы бар дарынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыддаг дӕр саразын хъӕуы ӕмӕ академион ахуырад чи у, наука, ам куыддӕриддӕр фыстой ӕмӕ цӕуыл фыстой канд алантӕ тыххӕй фылдӕрӕй-фылдӕр фыстой уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг адӕмтӕ, ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ уыдонтӕ. Мӕ цыдӕриддӕр тымбыли аланты тыххӕй абоны онг цыдӕриддӕр литературӕ хъуыддаги уыдон хъуамӕ иумӕ ӕрбаиу кӕнӕм, иуылдӕр мӕ зӕххадонӕн дӕр равдисӕм сагӕй чи сты алантӕ, мӕ сын сӕ ахаст уыди, сӕ сӕ къӕхтӕ мӕ чи уыдысты, уыдон. Мӕ ныфс и, кӕрон йӕхи акӕндзыстӕм уый. Мӕнӕн мӕ зӕрдыл кӕддӕриддӕр ӕрлӕууынц нӕ зынгӕ ахуыргонд Усраты Анатолийы ныхӕстӕ. Уый Цыбырты Людвиджы абарста бердзенаг мифологийы хъайтар Атлантимӕ. Атлант, дам, арвы къуырф йӕ уӕхсчытыл куыд дары ӕмӕ йӕ уромы, афтӕ, дам, Цыбырты Людвиг дӕр у ирон наукӕ абон кӕй уӕхсчытыл ӕнцайа, уыцы стырдӕр ахуыргӕндтӕй иу. Куыннӕ хъуамӕ сразы уӕм ацы ныхӕстыл? Нӕ адӕмӕн Цыбырты Людвиг хӕссы ахуырад ӕмӕ зонады рухс. Бирӕ ма йын бантысӕд Ирыстоны кадӕн.